find the portal now. Fly into it, Captain.